Direktorat Tindak Pidana Tertentu sian Bareskrim Polri, rap dohot Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, jala didongani Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Toba, ro tu Dusun Parbulu na adong di Desa Banjar Ganjang, Kecamatan Parmaksian, Kabupaten Toba, Sumatera Utara, di ari Rabu tanggal 25 na salpu. Haroro ni polisi sian Mabes Polri tu Luati laho mambuat pamuangan sian inganan parbonian ni PT TPL na disura dibolongkon tu bondar ni hauma di huta i. Saleleng on disura do pamuangan sian inganan parbonian i manegai hauma ni masyarakat. Hinorhon i ma gabe dialuhon Amang Faber Manurung na masa i tu polisi, jala marhite alualu i ma ro polisi tu Luati laho mambuat pamuangan i. Sian inganan i adong do hira dua botol mual dibuat polisi sian bondar pamuangan i, jala diboan ma muse i tu laboratorium di Medan, laho dipareso atik na manegai do pamuangan i tu hauma. Masalah parit, masalah pembuangan air nursery, ini sebenarnya udah persoalan lama ini. Masalah limbah PT TPL, sebenarnya masalah pencemaran, kita terus terang, Pak, kita kurang tahu. Cuman limbah yang disalurkan oleh PT TPL, terutama dari pembuangan air, kita kurang tahu itu dia masih di ambang batas apa udah lewat batas. Marhite hatorangan ni hampung di huta i, na saleleng on nunga sai gabe parsoalan pamuangan ni PT TPL sian inganan parbonianna i. Alai ndang hea dope adong penelitian na paresoon atik na aha do na adong di pamuangan i. Pak Jurus orang Bareskrim minta kita mendampingi dari KLHK sama dari Lingkungan Hidup Toba, itu aja, Pak. Dibawa ke laboratorium yang sudah terakreditasi. Ya, tindak lanjut nanti kita tunggu hasil labnya, Pak. Nanti Bapak orang komunikasi lagi ke Bareskrim karena ini kan sampel Bareskrim. Justru kan kita ini kan Bapak itu mengadukan dugaan. Itu kan namanya pencemaran kan kita nggak bisa buktikan kalau itu kan masih dugaan. Jadi ya karena Bapak itu menduga seperti ini, ya kita mau membuktikan dengan mengambil sampel seperti itu. Di ari na salpu laho do Amang Faber Manurung mangaluhon pamuangan ni PT TPL tu Mabes Polri di Jakarta. Jala hirim do roha ni nasida anggiat marsitutu polisi paresoon pamuangan i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.